Tips peredakan batuk agar tidur bisa nyenyak. Hal ini sering saya praktikkan untuk saya dan keluarga. Iris bawang bombay berbentuk bulat dengan ketebalan sedang. Tempelkan di kedua telapak kaki, gunakan plastik wrap atau selotip besar agar bawang tidak jatuh selama kita tidur. Setelah itu boleh ditutupi dengan kaos kaki kalau kamu memang suka tidur pakai kaos kaki. Kalau tidak pun tidak apa-apa. Selamat mencoba dan rasakan khasiatnya.